Huria ni tuhata taparadema roha dohot pikerata tabuka ma pertangyangan di borginon martangyang di bagasan roha tabe martangyang mahita. Amin. Tabiji tuhata marite ende sian buku ende nomor 585 ayat 1 ayat 2 di ayat paduan las jongjong mahita. Mar hite-hite gua ni debata ama, dohot gua ni anak Tuhan Yesus Kristus, dohot gua ni tondi perbadian atau mau pelangit dohot tanoon. Amin. Kristus Yesus do naung gabe habistaran sian debada tuhita, gabe hati goran dohot habadion dohot haluaon. Haleluya. Matangiang mahita. Ale Tuhan debata, pargogo nasohatu dosan, hodo silehon-lehon abul-abul tu akan namar sakroha, hodo silehon gogo tu akan nagale, asimaroham, tatap akan namar sakroha, dot akan naho na pangujunan, saya tatap mahoy-hoy nasida, jala paluan nasida sian hago gotani, asapata di ida nasida, hodo pangurupi, haporusan, dohot pangaramoti di hagogota. Mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami, amin. Kundul mahita.
Hata ni dibata di partangnyata sadarion, gimana gabe jamita godang di parmingguan tanaro, gimana di enet sian Job 20 tolu ayat 10 saat 10 pidu. Tajahama sikat soreng alai anggo ibana di botodo dalaku tung sura diuji ibana au songon sere napita mau ruar. Saya masih hoho do patu majujur bogasna. Saya hutihut do dalanna dangdung manibil au. Dang duha luasi tanonan ruas sian pamangana. Gumodang do hura doti hata akan ruar sian pamangana. Asa hangoloanku sendiri. Alai tahe parhata sada do anggo ibana. Tung ise mana tup manogang ibana. Jala guru lo menirohana do di pasal. Saina paujungona dosakap ni rohana hian taringo tuau jala tu namaragam do aka sisongoni di bagasan rohana. Imalana kubatung tersonggot au maradupun boina molo sapalah bekiri akahitir do au midai ibana. Nunga debata mabiar-biari rohaku jalan nasuhi nagogoi mabuk bahiau. Ayedangian magorohaku anggo mida holong di parnidanku. Manang mida au sandiri pe nahim kupan di haholomon wai. Ido sahatna martua doakan atau mangihon hatani dibata jalan na upepsa. Amin. Marende hita sian buku ende nomor 233 ayat 1 tu ayat 2. Debata jawaban manami Moleate ali Tuhan di bornginon namar pungudu hami neng manangihon hatami Tuhan manama masu-masu madongani hami selama ngatusi hami di hatami bagasan garana Yesus Kristus martanya kami tuh amin. Puren itu hatta turbu jamita tersurat di Hebir bidu ono mai 10 pitu rodi 20 walu Ujahon madihita, sono madidok di sini. Karena itu, untuk lebih meyakinkan mereka yang berhak menerima janji itu akan kepastian putusannya, Allah telah mengikat dirinya dengan sumpah, supaya oleh dua kenyataan yang tidak berubah-ubah, tentang mana Allah tidak mungkin berdusta,
kita yang mencari perlindungan beroleh dorongan yang kuat untuk menjangkau pengharapan yang terletak di depan kita. Pengharapan itu adalah sauh yang kuat dan aman bagi jiwa kita yang telah dilabuhkan sampai ke belakang tabir, di mana Yesus telah masuk sebagai perintis bagi kita ketika Ia menurut peraturan Melkisedek menjadi imam besar sampai selama-lamanya. Ido sahana. Jemaat yang dikasihi Tuhan, kehidupan manusia itu bisa kita bagi tiga pada umumnya. Masa anak-anak, dewasa, orang tua. Pada umumnya ketiga masa ini yang akan kita lalui. Tetapi ini mau menggambarkan perilaku gobaran ni parangi manang pangalaho doon. Meludak dana ibana, dak dana pangalahona. Dung lam matoras ibana, lam matoras ma pangalahona. Dung ma dewasa ibana, matua ibana, tua manang pakatayon na. Parangena, pabahenan na sude. Alanido, molo adong sasahalak mangulu dang hobar tu usia nai, umur nai, olo didorok halak. Holan umurmu do, nong matoras. Alenggo pamikiriommu, tong do, danak. Alidang hola tu pangalaho hapet go barang nakin. Saha do tu hapor seaon. Manang bohado pardalan parngulon ni hapor seaon ni sasahalak. Tago barho di bana di bagasa tolu bagian na parjolo halak na marsiajar marguru. Saya marguru di bana terus lau marsiajar mangatusi hatani Tuhani. Ima aka parhaporsion na marguru. Na mangihut ima naung dipajai di bagasan haporsion. Mulu hari Minggu ima digobarhon karena ketidakon haporsion dipajai mana sida nang porsia nasida jalahot do haporsion nasida rodi sengiling na dipajai nasida ditikii alaidung dipajai saha manututi kina gabe pangajari ma ibana gabe guru ma ibana diakan poso sian ibana alani do dipatik palimahon akan tua-tua manang natumua sudi halak natumua sian ibana ido na digoran na aka na tua-tua. Alani HP tung nasobo ido sasahalak dipajai di baha porsion na molo sona marguri bana. Tidak akan mungkin dia dimandirikan kalau dia belum belajar. Kalau dipaksa mandiri itu akan hancur. Bagaimana seorang anak kecil dipaksa mandiri dalam kehidupannya? Molo nunga dipajai ibana iko bodi bana ditikina gabi pangajari. Taring otu haporsion. Tung nasoboi do sahala gabi pangajari molo so dipajai do pe ibana di bagasan haporsion. Alani do HP seanggia manyan martaba usia ni halak umurna lam tutuguna do haporsionna. Itu sebetulnya neko masa dihita. Diturpukon mulai sian bidu 5 satu bidu 6 di gobarhod do tuhita halak heber halak Kristen na parjolo na ujui nunga matua sebetulnya nasida di pardagingon nunga godang umurna alai di bagasan haporsiaon songo dana do hamu sebetulna ninna hatani Tuhan itu nasida ai sebetulna jang hamu ngekom mangalang nakarasbe alai molo hubereng iko minum susu de pehamuna. Ini gambaran orang dewasa dan anak kecil. Ini juga menggambarkan perilaku orang beriman. Ai molo dana ibana ipisang sahali gabe mardadi do. Alai molo nang tugu do haporsionna ipisang sahali lem turinggasna di ibana. Adong sada persoalan memang dia di pinasida. Somaldo memang binereng di parjongjong ni ha Kristenon. Di si jongjong ha Kristenon, di si do jongjong akka paralowan, godang do kana marsugo ni roha tunasida, sian akka donganna sia keluarga nasadiri ala di jalon nasida,
Kristusi ala dihai porsena sida Jesus gabe si palua ala nido HP amanginang tuna sida nang tuhita na mga dopya kaparukilon nin naturbukodo marpakirimon na mangolu mahamu asa mangolu nang haporsyaw muna jala manau kamu dinaporsuki untuk menghadapi seberapa banyak pun pergumulan hidup. Firman Tuhan berkata berpengharapan saja, berpengharapan kepada Tuhan. Pengharapan itu yang akan menguatkan kita. Sasahalak nama nikot manang bunuh diri manang madele wala sada do alasan na paling umum dang adong pakirimon di ibana dang adong be pamikirion taringot tu arisogo di ibana hola na dong parukiloni anggo di rohana ngatumago nau mate hola talu ibana isaran nama jolo mabuat polisi ibana talu ibana sahali pitor di dokod do di rohana dang no belapatan na mangulwa alani hape manginang jolma nao porsuk di portibion jolma naso marpakirimon alani yo hape pakirimonon ge bisa da bohal na arga doon di sude jolma isepe bana pakirimon ge bisa da bohal na arga pakirimono do mangaliho gogo tu hita ditiki marsahit tita taingot iko mangulu duaw sahalak partiju mo tado ko mo si Krisjon nung nga madabu ibana ale sejong jong di ibana terus ala adong do di perohana dang dalu do piaw nabu do piaw monang oleh karena itu siapapun orangnya dia pasti memiliki pengharapan dalam kehidupannya na porsea nang naso porsea dua sound adong do pakirimo dinasida ali pakirimo dia ido nariko berengota orang jahat pun memiliki pengharapan orang yang tidak beriman pun dia memiliki pengharapan orang beriman memiliki pengharapan tetapi pengharapan seperti apa yang kita miliki saya pernah berharap kepada kekuatan saya berharap kepada manusia. Saya pernah melakukan itu. Karena saya memiliki keinginan, saya menggantungkan harapan saya kepada orang, kepada keluarga, ternyata menggantungkan harapan kepada manusia itu berujung kepada kekecewaan. Itu berujung kepada kegagalan. Alanido HP di Jeremia pedokodo unang marposini roha tu jolma. Unang marpangusade tu gogo ni jolma. Unang marpangusade tu kita marpangusadean alaniaha. Apakah salah saya menggantungkan harapan kepada manusia? Kenyataannya satu contoh. Adong dosa halak ibana nang membuat sadapar karejoan. Roy bana tu gereja mengidutangiang sianu ala nang masuk ibana nang madohoti testing ibana tu sada parkarejuan asang dia di pasu-pasu Tuhan berarti bangidu ibana asa pasu-pasu Tuhan ala dinasing pe tong do mangalului orang dalam ibana bahasa asa atop asa murah masuk marpakirimo tu debata marpakirimon marpangusadean tu gogoni jolma ena duon rapak mergogoro namanginang rapak mergugu doon, rapak marparbue doon. Gudang dua jolma na dapotan, dapot na niluluan na ala ni gugu ni jolma, gudang. Ala ni gudang jolma marpang sadet tu pikiran na sadiri, tu pikiran ni halak, tu gugu ni halak. Sapi olo mabayar. Buhama asa mo nang gelekon, buhama asa masuk gelekon. Adong do gugu, adong do ngatay bagas. Alai jolma na marpangusadian tu Tuhani ope saya dapotat do ditikina alai adong sada resikona pengharapan kepada manusia bersandar kepada manusia itu akan lebih sering berdampak negatif itu akan mendatangkan kekecewaan sada contoh marpangusadia mau tu sadara halak marpakirimo tu sadara halak ikonurupamu doa iko donganammu doa
ikon hodon no madonganiau nikutiban. HP adong dotong na di pikiran na asing, adong dotong keluarga ni si pikiran na, adong dotong yanakon na si pikiran na, dan mungkin lehonon na pikiran na holalo memikiriau. Sahalak na toras pe songonido, tung boha pe ninna na toras, tung naso pikiran na geleng nai saliling nguluna, pasti ne komoru doi. Ditiki pese-pese, dileho do pikiran na saluhuna, tu yanakon nai. Dung magudang ibana, dung dipajae, ngadong bedok kosongonon, lului mangulum da, hasaya maho. Dinggamma maddalani ngulum, lam dipajae, pakinay. Lam dung magudang andongan, mangolibana, marianakon. Tanga dong be, paling mahola mar telepon sehari seminggu, manang sehari 2 hari. Dang lehonon na be pikiran na, tugeleng naon, sude pikiran nai. Hola sato nga nama, bahkan mungkin hola saparopat. Harona toras niba, dang buy gabi igana pangsadean saliling ngulu niba, apalagi ma halak. Alanido amangina, tung ahapenyan akka nata parsita, tung ahapenyan akka parukilon, so tung tabahin jol magabi ingana pangsadean, so tung. Dang adong lapatan ni. Alai, dison, diturpukon, molo, dia 10 pitu didokos songonon. Karena itu untuk lebih meyakinkan mereka yang berhak menerima janji itu akan kepastian putusannya, Allah telah mengikat dirinya dengan sumpah. Dang nama dokonau sialanggatanon iko marpakiri modohita halak Kristen. Kita harus berpengharapan kepada Tuhan dan i nahu pasahat alai Tuhanido naro tuhita pajonoko dirina, patadaho dirina, nahot doibana rodi saliling-lilingna. Tadda ni holong ni rohan di batan naso muba, naso mose, rodi ibanu tu portibion marhite anak na Yesus Kristus. Tuhani do naro. Tabaya ko majola manginang molo marpangusad dia tuhalak. Ale tabain haci rohana, olo dohonon na, luli madalammu. Dang tarajarak ko, dang tarapisak ko. Dang mungkin lehonon nati kina guguna lo mga juhita sehari 2 hari mungkin boy. Ale sampai 10 hari lang mungkin. Ale Tuhani manang sadiepe hajahatan ni jolomai rodo ibana marhiti Yesus Kristus lau pabotoh tu jolomai. Saleleng marhosa do pe daging muna, saleleng disi do pe mia todii, sainaradero tangaku majakon hamu akka jolmai. Alani dang na mangaju akka parajamita, dang na manogu-nogu asa marpakirimo kita. Alai Tuhanido naro, Tuhanido na dipasahat tuhita adong do pakirimon di Tuhani. Alani HP amanginang. Unang manyan adong istilah madel dihita, unang manyan adong istilah sanksi hita tugogo manang huasoni debata. Ale sude pardalan ni ngolutai, sude pardalan tai. Holan alani asinironi Tuhanido. Songoni nang ari marsugut pe, sotung nyan adong be gangguni roha di hita. Molo didokon, dia 10 sia, pengharapan itu adalah sauh yang kuat dan aman bagi kita. Sauh, molo sada kapal pesiar manang jangkar, di debuhod do jangkaron, tung songo dia pe balgani alogo, dang lau morot kapalon, hok do ibana disi. Songo nido nang, molo nunga adong, pakirimon, hapor siyaw di bagasan diri ni sasahalak, tung persoala songo dia penarotu ibana, dang lau mubay. Tung paru kilo parsahito songo dia penarotu pamatangna, dang lau mubay. Ay odo na adong dinguluni si Job. Songo parsahito ro, parukilon ro, mara ro, alay ala nung amadasor do haporsioni pakirimoni ninna ibana do. Ay dang mungkin holan natong gijaloon, alay ang barani ba madjalo, napayat. Hay hatanisi menabuy songonon.
holan hatani akan ang tugudo haporsion. Alani HP di sepulalu supaya oleh dua kenyataan yang tidak berubah-ubah. Ada dua kenyataan. Pertama, Allah tidak mungkin berdusta. Allah tidak akan pernah berubah. Allah itu setia selama-lamanya. Omma si teopota, omma si peopota, tung naso mubadu Tuhani rodi saliling-lilingna. Ali dia ni Tuhani do naso mubah. Kolong nado manang doho dorimas ni Tuhani sudena. Molo tabereng dipakai trupu kodo si Abraham gak bisa ada dasar bar pakirimon. Songo dia holong nironi batatu si Abraham, songo nima holong nironi batatu kita. Songo dia rimas ni di batatu bangso Israel manang zaman ni Senoak, songo ni dotong rimas ni di bata nuaing dia kanaso mar holong ni roha. Alani HP amanginang ditrupukon lam manada mehitari Tuhani, hok do Tuhani ro di seliling-liling na. Buhado hita. Hot do hita ro di seliling-liling na. Dabang day nang nehina holongan si Abraham molo martangi yang rahasia Abraham sonari di tonga-tongata idokon ibana songonon Tuhan makirim lo piau adong nyan ianakko di tonga-tonga nami usia nibana 75 tahun molo 75 tahun nga alan siya bion inatana pe nga sarupa lian siya rada honotar tu si Abraham ina marsahi doro Abraham nga matua ho ripempe nga matua nga mandul dang mungkin binarong belapatan no martangiang darong belapatan no mangido tutuhani marianakkon dang itu teh itu pasti natadokon tu sasahalak pe nasing bur tadok kosongoni isarana adong masasahalak macoba tu perusahaan tulu perusahaan marpakirimon na gudang ibana imat di dia ibana boy dia lusi suku-sukun anggo di perusahaan nomor sadon belgado tangyaku gugodo harapak kuduson ala boy di hua lusi suku-sukun nai ale nomor 2 otido harapak kuduson alana hola 20 do pertanyaan na buha lusi apalagi nomor 3 hola sada do hua lusi danong harapak kuduson ido ukura pakiriman ni jolma gogo pabahenan manang nama sa di portibion martangiang halak ala diripudo tolap gogona martangiang ngau ala huripudo ala ni gogoku budi pa mangulu ala ngo sotolak bi ala ni gogoku do honokku do ngabe pinasa madiri ni batu Tuhani tarong bela patanna se martangiang iba ay daging penga gale alai odo na niulahon niya kana marsahib di rumah sakit molo pesen na dokter na tua-tua ngasabe ngolum 3 bulan nai nama nina odo hasil medis dang margabus na sida odo pamikiran ni jolma dang margabus na sida ale salah do hita martangiang salah do hita makirim tu di batal di leo gajang ni umur saya rasa tidak di perjanjian lama Raja Hizkia juga seperti itu dia akan mati tetapi dia berdoa kepada Tuhan Tuhan jika masih berkenan berikan aku usia lebih panjang. Kita namar sahipe dan salah kita martangi yang alamar pakirimo do hita lobi siap pikiran ni jolma pikiran ni Tuhani lobi siap gugu ni jolma gugu ni Tuhani alani do mabain martangiak kita terus asanggia di leo gogo nang hahipason alani HP manginang molo si Abraham dan gogona di pangasah lo martangiang dan hahipasonna dan usiana dan kemandulan nina tanah dasorna martangiang alai Tuhani do dasorna martangiang saliling adong dope Tuhan di portibion salilingi do hite komar pakirimon saliling adong dope hosa di pamatangon salilingi ikomar pakirimon do hita alani amanginang saya anggiat ma lam tumatoras na haporseota asanggit pakirimot tape gabi pakirimon na mangulu unang pakirimon na mangasahon gogo ni portibion amin martangnya kita di bata Jehovah manami moliate Tuhan di partangyangan nami
nunga di tengok kami hatami. Asang giat Tuhan manada hami tuna somu bado horo di saling lilingna. Asang giat pak kirimon nami pe Tuhan holat tuho. Unang marpangusadia kami tu gogo ni jolma. Tu pikiran nami sadiri. Ramoti hami Tuhan. Asang giat margogo hami mangulahon lomoni roham. Jalan matang yang naimon di bagasan gornam Yesus Kristus martangnya kami tuho. Amin. Puji ma Tuhata marende sian buku ende nomor 140 ayat sada dohot ayat tolu di uhuti tangiang pangondia. Tapasada marohata martanyang mahita. O Tuhan debata ama para sirohan na sumurong. Mulai ate matuhan dia pala ditikyon, dia si dohot dengan ni basam, nahuda jumihami, nahuda toktong na maramoti hami, dia rin ang salpu satu dia pala ditikyon. Jalabuy hami pat si dohot di pertanyangan, ni huriam hakabibicarong dia pala di boringinon. Mulai ate matuhan, alanung nga di patolhas na posom tuhami, asanggia tok-tok kay matpakrimon na mangulu dopak ko. Unang mga sahon gugudot pikiran nami. Unang mga sahon gugo ni pertibyon hami. Alay na tong mahami matpakrimon na mangulu. Alatak kaso di boto hami hodo mangled di hami gugo do pos ni roha. Di ini ale Tuhan matpamuati marham di hami. Alam masejujud do hami mangasahod diri nami. Mangasahod gugo nami dohot pikiran nami. Mulate matuhan di hatami. Senggiat manang tuak ka ari na mangihut. Lam gugo haporsyon nami mangandalhon asidot tulang di rohami ale Tuhan. Tuhan nami jala di bata nami. Dia pala didikon oleh Tuhan mangidol pay hami tujulum
Ima diaka ulaon ni huriam dia pala di minggu oleh Tuhan. Ima di hari Minggu nanang roh oleh Tuhan, nanang makatidakon hapor siya manang yakkayanak kon nami di huriamon. Mangiduhami gomos oleh Tuhan, anggit ma dengan merdalan. Jalalam tugu hapor siya yakkayanak kon nami yakka perjalanan ningoluna. Asi maramal Tuhan urupi hami ng suwang soni akka na tuwa-tuwana akka na toras. Asalam bisuk kami mga leopoda jala sa angkiat ng akka parulon nami pejada jala jamita na mengulu di nasida. Tuhan siyang soni manang salhut na ruas sa kabebe bicarong bola tungadong ale Tuhan na dibagasan parsahiton yakka dongan nami atong leon madina sida hipason pasu-pasu saluna akka ubat na dipangan na sida soni akka dokter na merawat na sida jalan na sida pia satuktong marpakirimo tuho nahodo na mga leon hipason dipamatang na sida soni manang akkay anak kon nami ale Tuhan na mga lulipat karejuan asi maroham patuduma di nasida dalam ngulu nama bal lam tabah persian nasida nahodo tutu mangalihon akka ulaon nang akka na perlu dihami salhuna siyang soni manang akka anak nami nasodapo tarok kado pele Tuhan patuduma tu nasida nasaport siya dot nasami asanggiat ale Tuhan lam tudinggan na akka yanak kon nami tujulanon. Yak kanak kon nami na bagasan partsikolan urupi leon habistaron na siya kwele Tuhan. Asalam malohan na sida diakka di parnguluanon. Pistar na sida nang diakka partsikolan. Jala bisuk na sida nang diakka pabahenan ng pangalaw. Siyang soni male Tuhan nang natutuwa nami akalan siya nang atong leleng ala Tuhan na suboy hay marpung di bagas coramon ala ni situasi pandemi COVID-19 pasat hay man asida tutanganmu asa homa toktong na malian sida gugudo tay pasok las niroha diakka nang dipinopar na sida asi maramal Tuhan say parguguy man sida Tuhan namin jala di bata nami upasat kami ma nang timperijinan ni huriamon ale Tuhan lewat dinasida tong gugo bisuk na siyak koi asang giat boy ulaw nasida mangurus izin ni bagas coromon ale Tuhan napos dorohan nami naleanom mude di kina dihami Layu pasat hai masal hutna timperijinan ramotin ang keluarga nasida gabesada las niroha diha misal hutna ruas sakabe bicarong Tuhan namin jala debata nami takas dohale Tuhan nang duriamon ale Tuhan na naing patupahon pesta gotilon di tanggal 14 November saluhut na panitia ni huriam na pasobulong ala Tuhan pasatay matuho paso-paso na sida saluhut na leo di na sida hipason gogodok bisuk asang kiat boy di padalan na sida sada tanggung jawab nang di pasat huriam tuak kay anak kon namin na poso apos doroan namin ale Tuhan boto hami do sian hodo salhutna nang hujalo hami jalai do toktong nang pasatan nami tu bagas coromi angget masalutna hami sude ruas sakabe bicarung mangingot sudia kadenggan basa nang dilen homu tu hami nanang boy pasaton nami tu bagas coromi asi maroha male Tuhan sudena akarencana ni panitia
ture may mardala di tikina. Siyang soni man ang kami sa luna ruas sa kabibitsaro. Pahingot kami alay Tuhan. Asa tuktong sa hingot kami akadinggan basa manong nilawang mo Tuhan. Tuhan, pasat tayo masulu na tuho ng salu na akaparhaladom. Lehos sada ni roha. Lehos na ringas ni roha di hami makubas si huriamon. Asalam ture jala dinggan lamar sangap po di ngulu nami. Siyang soni ng padita nami, keluarga mengsyobing oleh Tuhan. Ramoti nasida, pergugui nasida, terlumubi manang di pasat to, sada yanak pa din nasida, tabbalas na roani siya sida oleh Tuhan, sa homa tuktong na marsangap. Siyang soni manang di keluarga mang padita nami, padita uluan nami ang pajetan. Parbisuki nasida, leon hai pason di sudai keluarga. Ipe ale Tuhan, satu kenai yang berdomisili ng mahami siya bagas coromon. Para mo di hami upasat tayo madagin ng todinami diho di apala beringinon. Firasi rodot pikiran nami, lehot di hami haring gason. Asa toktong ho hupuji hami di ngolo nami. Ipas pardagingon nami, terlumobi ma partodion nami. Atong alay Tuhan, ho manamar sangap. Jumulo masesa dosa ng pangalasan nami alay Tuhan. Asa tahama, hami majalok kapaso-paso, nanang si pasato mo Tuhan. Mula ate madiho marhiti-hiti anak mo Tuhan Jesus Tuhan nami. Amen. Tapijima atau hata marende di hut papung pelean. Untuk pelean yang ibadah di rumah bisa ditransfer ke rekening Huria atau di pasar Tupaneroy atau dibuat saat permingguan onset marende mahita sian buku ende piturotus 66 ayat 1 ayat 2. Sama piliata martang yang mahita. Ali di batama namin na di banogi jang hodo haroron ni salu siloleo na ding gando na solibasa na moliutus.
Upasat hami masih nilomi tu hami pilihan nami tuho. Saya jalo mai gebuam na khusus di julum. Pasu-pasu majala ramoti. Asa perhase kami pilihanon. Patibuna rajamu di tonga-tonga ni huriam duk di portibion. Wahai marana mi marhite hite todim. Asalam utadahami gurang ni selilohomi tuhami. Asalam girgir hamodok molate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin rahmah hita martangyang ditangyang alia manami. Alia manami ne di benog gijang. Saya benar badia magwarmu. Saya romah rajonmu. Saya saut malo menuroham di benog tongoson na di benog gijang. Leon matuhami saran hangulua siapa. Saya sama dosa nami sopan nami. Di dosa ni doang nomor dosa Tuhami. Mana kami itu gitu pangujunan. Palu amamisian pangagu.